Subject ini Bubagrani Achaima Salo Rwngswrwngnai school rok haikeba kwbangma jaga thairok visit khaimani bo hai response rongman ba bo hai rok naikol response nagi tabuni generation jotono chini Bubagra Birbikram Manikani kono saimaka borok bo khatung khajar ke no palai lekha abno rugino chung tini oro o hostel obo ko drop out hostel no ko phai cherai rok bai kisisa chung switch rok Bak Kha bongno notes kolom rok Bak Kha kono tini 115th birth anniversary no rugi oro bagmani poror roglo bo jaga rok thanai oro tai kisa hostel tong chung boys hostel aro bo thanai aboni sekang chung tai koekta programs khaika hospital rok fruits distribute rok khaipai visit khema bising ti kuno jongjal rok da nukjak jongjal as you all know chini TTDC area same joto jaga no norok nugui makhana hostel ni conditions rok roof bai kalai tong baikha roof leak njak ko kitchen rok hamya kitchen rok takbo fire road rok bai songui tongko gas ni connections kre amti hikre amti kwbangma jongjal जों आपनो बाहायके ओवरकम खायनाय आपनो चाइतो बै जों बसकां आगरलाय दं bo coaching center naimani अबो अंको करमसरा कर्मतैसा ड्रप आउट कोचिं